Ivekele abatshayeli abanengi bebaqalene nomraro wesiminyaminya esikhulu endleleni ezifana ne-N3 kunye ne-N12 KwaZulu-Natal ngonobangela womtjhagalo wabatshayeli bamathraga abalila ngokuqatjhwa kwamaphandle kileli bubulo labo. Kodwana njenganje indlela ezi zivuliwe, sekukhambeka. Ungqongqotjhe wezokuthutha uFikile Mbalula uthi bayazazi iintjhijilo abatshayeli bamathraga abaqalene nazo, kodwana uthi ubabona bangaphela amandla begodu basebenzisane norhulumende, ngombana ukuvala indlela kutsho ukuthikazisa khulu umnotho wenarha yekhethu le. We want to appeal to them that they must not run out of patience. They must work with us, because when they block the roads, they are interrupting the road network and the economic activity in the country. UMbalula uthokoze amapholisa ngomsebenzi omuhle abawenzileko ngesikhathi kuchagalwa. And I wish to thank everybody as I conclude, the South African Police Service, General Mkhwanazi, and the generals of the police, General Masemola, and the Minister of Police for working with us on this journey to bring about law and order. Abatshayeli bamathraga bathi sele kade balila ngokuqatshwa kwamaphandle ukudlula abantu bekhethwapha, kodwana bangathathelwa ehloko. Kodwana sikhuluma nje indlela ezi zivulekile, kanti namapholisa abeke ilihlo libukhali endleleni ezi.